Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panang itultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin papagayam kan kadrama dita at dumdungeg. Kumusta kayo amin nga awan labas na? Kastoy ti surat ni pagayam tayaw Lorna iti probinsya ti Pangasinan. Ken ka Mang Bianong, naawis mo to'y mababain ariknak nagsurat tarigagayak launay ang manggagan ti kapanunutam. Ta dengdenggag dagiti pamagbagam kadagiti imununan nagsurat ket nagbagas itong galbalikas nga ibatam iso makaagsaw kamimot iti adal dumdumngeg mabalin mi ayaplikar iti inaldaw panagbiagmay. Saan lang adito'y programa Mang Bianong? No diket amin drama ngayon kay ipatpatangatang dito'y Lady L Channel. Nagmayat ti dumngeg ta saan lang basta drama ta napnuan adal titunggal episode ngayon kay mangmanggan. Namnamag nga raw ti tulong mo, apama na may drama to'y patas kaw, anang parnuay iti problema iti agdama. Kastiman ti Rogina Mang Bianong. Lalaki timpas ngay mo, Lorna. Tatang, Karupro pa jay ex mo timpas ngay mau. di man ipalpalagip dyan nagulib alalaki, tatang. Agserbi ko maamatan aleksyon kan kadaytoy Lorna. Sa apay la kumatasaan mo nga ulitin ti agpasikog, iti saan mo pa'y nga asawa. Tatang, Nobyong pa'y lang, ngam inted mo amin ay. Awanan timbatim di tabagay. Anya ngay, sikat tinabati anak kakaasay, edi nangasawa iti sa balay, jay nobyom anagulay. nagkarkarimot ngamin nga ikalay sanak, tatang. Ngam nagpatinggalaang mo't iti kari, tadi na natakdaran ti karina. Diyas ki alalaki. Ay, Manangalilaw gayam dagiti agkakasamit abalikas na. Tunggal ibaga na atakdaran na tinapasamak kada kami. Agpatinggalagayam iti sao. Tadi na pa'y gayam kabailan at takdaran ultimo responsibilidad na. Takrot alalaki. Imbag na ti ipos na. ay, Lorna. Kasangsangop kumaita. Taderderek iti tong patirupa na. Tapno ipapas ko ti sakit tinakam ko kenkwana. Pilpilitot lang ti agbalin akalmado para iti anak ko, tatang. Ngam agburburek at talaga ti darak kenkwana. Tatang, pakibantayo man ti anak ko tagudong akbiet.
Una, anak ko. Siyak pa'y latimang bantay ka ni baby. Sana balay, tainton malumpay mo't amapanak iti bangkag. Naimbaglakit din tanda kayo akanayon akad kadwak tatang. Anya nga raod ka siyak mo't ti amam. Basta saan kang agbaybayag agawid ka dagaws, tamangan no sa pulon na katanak mo. Wen tatang, agawid akadagos, apaman ang magatang ko tigagarak ije ili. Kun kasaritak mo ni Magda, may papan iti bagbaga na at trabaho. Tapno at damot ti trabaho kapangalaan mo iti pagbiag mo iti anak ko, tatang. Agdawat ka iti sustento ti ama ti anak mo No adda panunot na, mangted tatang. Saan na masapol nga ibagak, ta obligasyon na dayta. Palagi pam tapalagip ti kasapulan ti tao ang makaliplipat. Ay na, narigat apalagi pan ti tao nga ginlilipat, tatang. Tanakarkaro pa'y dayta, ngam iti adda sakit na akabaw. Tatang, da kayo man pa'y ti makamo iti anak ko tarumwarak. Papanamaya, Agsapsapol ka no ni Madam Auring iti kadwana amang dalos iti balay na. jay retired principal. Wen tatang, dakkel ngamin ti balay day jay kat. Isong agsapsapol iti kadwana agdalos. Iso na panunot ko ti agpresinta, ta isupay ti mataggadak para kada kami iti anak ko. Inka nga rudan anak ko. Tasayang matimat gadam numang sapol iti sa balay, numala daw ka amapan iti balay da Madam Auray. Ay na, imbag man ta, imay kalor na. Kunaklakit din no, agmay sa akon nga agdalaws. Sapay, agsaksak iti sikot kaw. Ay na, pasensya kayo lakuman, Madam Auring. Nagumbing amin di anak ko, iso ajak mapanaw-panawan. Ay, kasta talaga no, adda ti anak. Tinapatag, nakaumay ka, balasang ko. Ay, ala nga rodon, madam. Rugya akong tagdalos dito balayo. Ante Aureng, umayak man! Jay mo't kaanakak day jay taga kabangibang nga ilay. Ay mabiit laang wanta, padanunag man jay kaanakak. Diyak lang pagarup nga adda tinapinta sa balasang diti balayaw, ante. Isu ni Lorna, Ruday. Naimbag nga oras mo, Lorna. Maragsak anak amakam-amukan ka. Siya gani, Rude. Mabalin ka diti, makigayam kan ka? Ha? Kwa? Ay, Ruday, balaagan ka kaanakan Di mo ikurre ti kinausam mo iti babae kun ni Lorna. Yan timot. Ay, Lorna, pagpakaunaan kan, wan. Di ka unay agtaltalak di ta kaanakak. Tanaga doon, tinagbalin biyaday ta. Ha? Ante, di umad, dadaalan ti diskartik Uray playboyak, kabaalak mo ti agbalbaliw, no kayat ko. Ay, sos, agpartiak, iti dua abaka kun baboy. Nupod no nga agbaliw kan, ket addan ipamaysam abalasang kaanakan. Nagbalin kami nga raw nasingad ken ni Ruday Mangbianaw. Ngem saan asinarsarongkaran iti balay may ta mabutengak iti makuna ni tatang kanyak. Ta nagpasngayak ket nga raw balasang gapaw iti panangtalikod ti nakasikog kanyak. Agingga nga iti may sangal daw kay
Rudy, kasano day to yun? Nailawantan. Anya nga rod ngay, adda ditan. Mabuti nga. Amang nagsikugak. Sikat yung babae, iso nga addakan ka no, itulok mo nga agsigug ka. Agkalay satan tapno awan ti parikot no bilang tagsikugak. Anya? Agkalay satan, Rudy. Awan mo tuntur urayan ta? Kwa, sanak pa nakasagana. Anya? Awan pa ti aramatan tang agkalaysa. Jakmat kaya ti mangnamnama kadagiti dadakkel ko Kaano nga ron agkalay satan ay? Basta, dumteng to. Owan, dumteng to lata dayta. Anyam saan pa yung itaat ha? Jak pa'y nakasagana, Lorna. Apay akanayong karumwar, Lorna. Sa di nula una yun ay ati papapadam. Kaslawan anak mo. Di kalagnaknakaw. Kwa tatang, adalay naramid ko iji sentro. Anya nga ron ti inaramid mo iti sentraw. Adda sinarak ko agayim ko, tatang. Lalakay? Ha? Kwa, tatang. Padasam ti agpasikugmanan. Tabulbulwon kan. Tatang. Nailawan kan iti na minsan. So asapay kumataag nakam kan, Lorna. Makiasawa ka pa nga umuna. Sakbay nga agpasikog kamanan. Di mon ulitan ti panang ibabain mo kanyak, tatalaga abol-bolwood ka! Maditirik na Allah, sapay ko matabidot ti atap ko. Kasto yung aming tinariknak, idiininaw ko ti anak ko. Lorna, bumangon ka ditan. Tama pa anak kong idibangkag. Kay kayang ti parangan, tanaga dun tinagtinag abulbulong ti mangga. Wan tatang, madamdaman ton. Apay ay anak kailad kapayla di takat na. Aldawan. Itay pa'y ngagay ay ayam di anak mo di ta paraangan. Ingkamot kitaanan di mo kunaan akasadot mo ngaw awiran di anak mo. Wan tatang, bumangon akon. Apay anak isinarak ka kanyak, di mo pala in-text. Insurot mo pa dito anak mo. Awan nga min ti mahawawir kan kwa na. Iso akapilitan nga insurot kun Anya nga ti pagsaritaan ta. Rudy, kumpirmado. Masikugak. Anya? Gimatahak ita iti pregnancy test. Kat masikugak ka talaga. Anya kamutin. Aping asan ka anagan anad? Ha? Siyak itan ti aking basol. Idinto ta sa anak mo't nga agsikog no dinak sinagid. Amo mo ta, jak pa'y nakasagana. Kaano nga ruda nakasagana ka ngay? Kasaritam kit din ni tatang ko tagkalay satan. San ka makawawat? Kinunak lang nga rudan ajak pa'y nakasagana. Agawit kayo kiti niti anak mo. Ta panunutag noon niya tirong bangaramidin ta. Udno ka di ti atap ka. Iso ka na yun nga aglaladot ka, Lorna. Kwa tatang. Udno ka day. Wen tatang. Tatang. Mangibabain ka. Di ka lagnaknakam. Inaramid po ni tinaminsan. Ita, inulit mo manan. Apay nga minadi ka pa'y lamaki asawa. Tapno saan ka nga agpaspasikuglat taditan. Sana balit ay kalay sa anak to ni Rudy, tatang. Kaya't ko ang makasarita day ta lalaki. Rumbang lang na ikalay sana ka. Madam Auray, may kami nga agama dito'y balayaw. Ta saanan nga agpakpakita di kaanakan niyaw iti anak kaw. Ay, kwa. Ay, jaka mo
nobya na gaya man ni Lorna. Di na pulos ngamin nadakdakam at dayta. Kunana ngamin nga ilimod mi pala ang ti maipapan kada kami, madam. Ay, pasensya kayon angem. Idi kalman laan na amwak Nagkasaran iti huwes, daruday ken tinasikugan na. Ha? Anya, Ti awanan bain? Dua tinasikugan na? Ay ayop palalakay. Ay, Madapit ko na iti numakitak. anya dua. Kat no pinagbukiran na pa'y day tanak kaw. Ha? Una yun ni Ruday. Inggaraw na talaga ti kinausem na iti babae. Ay, pasensya kayon talaga Kaya't kayo man atulungan ngem. Awan ti maaramidak. Tanang asawan ni Ruday kaanakak. madam. Saan lang nagpagpakita kanyak taawanan bain? Taisinak tikarad ka na! Napalalaw ti pungtot ti amak, gapo iti napasamak mang biyanong. Angem awan tinaaramidan na, ta dinakmet kabailan nga ibelang nga anak na. Aging nagpasngayak mang biyanong. Kanayon ti panangbagbaga ti amak kanyak, adya kun ulitain ti inaramid ko. Kanayon mo ti panagkarek mang biyanong. Naglabas nga raw ti panawain, aging na amok ni Troy. Kay, Makabulan na nagdatdato na kang ka, Lorna. Ama, nuluko na klaon, Troy. Amumot adwan ti anak ko. Agdumapay ti amada. Mabuti nga kun nga agayat. Ka maulit man ti panangalilaw dagiti nakasikog kanyak. Diyak kayaton ti mailawan, Troy. Ikarik, Lorna. Sa bali ak kadagiti nakasikugkan ka. Troy, Sapay ko ma. Taykan nakitigundaway ko amang ipanagnak iti daytaken ka, Lorna. Amangan numadamdama, agbukirad mananday tabuksit mo, Lorna. ni tatang mo't. Agnakam ka kumamatan Pangaasay anak ko. Wen ka di, tatang. Di kay agdanag, tatalaga asaanon ang maulit dagiti pasamak, iti kalabos. Palagan ka, Troy. Di mo paglulukwan ti anak ko. Siyak ti makalaban mo no panggap mo alukwan ti anak ko. Ni, saan tata? Kinunak mo't, jak tulok kwen ti anak yaw. Nasaysaya at mutlang tinalawag asaritaan. Di mo gungundawayan ti kinarukop ti anak ko. Ikarik, tata. Ayaten ken ipateg ko ti anak yaw. Awan gayam ni tatang mo, Lorna. Wen, nino ngamin iti kasar dito gigaraw. Sigurado nga inton bigatan ang makaawi dayjay. Nasingad ngamin agayam na dyan nagpakasar. Iso adi na napagkadkadan. Apag iso, makapagsarita ta na imbag. Nakaturog matanda kita anak mo. Troy, Ay ayatan ka unay, Lorna. Troy. Ay ayatan ka mat. Ha? Agpaiso? Aklo naman ti panagayat ko, Lorna? Wen, apay, di mo kayat? Kayat ko launay, Pinaragsaknak iti kasta unay, Lorna. Troy,
Anyat ko kung dito'y balay iti kastoy nga oras iti bigat? Dito'y kakadian na turaw? Tata, Nagbastos ka mutan? Awan respetaw! Naturog ka dito'y balay may, idinto tamom nga awanak nga ama ti anak kaw? Apay, nalpasan ti raya-raya. tata, Saan ka pa'y apumanaw? Agsarita tapay itinalapan. Kangay nagkaida kayo gayamay. Pagsaritaan tayong timay papaniti pa nagkalaysayaw, traw. Tatang, tata, jay, Apay akas tatilang traw. Kasla kala na iupurin iti suka, takilat matanapin mo siyaw ka. Apay, di mo kayat ngay kalay sa tanakaw? kuha nga min tata, pagkawanandak, ngem, jak mabalin nga ikalaysa ni Lorna. ha? Ni, apay akas tamot ng tibagbagan, Troy. Lawagam ti kayat mo asawan, jablo ka. Nagkalaysa kami iti asawa. Anya, ada asawa ma. Kunam abaro kay dinagdaton ka kanyak. Pagkawanandak ko ma. Lorna, Ayop ka! Tatang, Patayin kay tan jablo ka. Aguray ka man, ayan tay tabaskaw na. tatang. kita kayo! Hawi, agsubli ka di tao, itadagita sakam ti tabasag, ayop ka! Nakaada yung tatang. Di ka agpampanunaw. Kasanon na agsikog ka manan. Anyat pagkit-kita am di tabagim, Lorna. Pabri ka to, bang! Jack, ba't nagayatan ti panang loko kanyak dagiti lalaki ang nakarelasyon ko, tatang? Ay na, numabalin la ko mga isipor kat ikandado na ita. Tapno di mon ulit-ulitin nga ipadawat ka dagiti sarabusab kan garamugam alalaki. Inaramid kaun. Mangibabain ka nga anak, Lorna! Nalaos ti unget ti amak kanyak mangbianong iti daydi agundaway. Nagbunga nga raw ti napasamak kada kamay ken ni Troy. Isu at talon dagiti anak ko ita. Kanayon dak asut sutilan dagiti kalugarak ket ibagbagada nga asawa ng bayanak kanaw. Ta agduduma ti amma dagiti talaw nga anak ko. Adapay ti agkungkun na mapasarunwan kanumanayin ti may katlaw nga anak ko. Adapay dagiti mangsut-sutil kanyak ket ibagbagada alibrida kanaw mangkaidda kanyak. Nagsakit dengdenggain dagiti sao ti tattao kanyak mangbianong. Nagbali na kaun pag-aangawan dito'y lugar may. Nagayatak laang mayt iti saan nga umno alalakay mangbianong. Anya ti aramiday tapno sardengan da kaun pagsasaritaan ken sutsutilain. Tulungan nak puma mangbianong to'y pagayam mo Lorna iti probinsya ti Pangasinan. Lorna, pagayam ko, makipagrik naak iti panakaikalkalang mo. Unayen ayah, nasakit ti maikalang iti laksed ti no asino pa'y dayta nangikalang ken ka. When no kasano ka naikalang. Ti panakaikalang ket masansan makarik na iti imon, leddaang kansaan panakaid na. Mangitunda makarik na iti adapay kinadaksang gasat. Agba nagpaydayta iti biddot panakataraos iti saem amarik na. Ket ipapantayaw ati saem amarik na tayaw akas indikasyon ti kinaawan serbi tayaw.
Pagayam ko, agdalan tayo amin iti panakapasakit. Iti may sa akan ito, kan sabali pa'y akan ito, kaadwan na kadatayaw, kat nagbigdaw, kan gandatan tayaw aliklikan, numabalbalain ti naglabas, wennaw napasaran tayaw. Pagbalinam kitday akaray ti napasaram, kan ti sasaadam iti agdama. Kasapulan nga itutup mo tabagem, kan makigubal ka iti parikot iti biyag. Sangwam ti parikot, buyugan ti kinatalinaay. No sangwam ti biyag, buyugan ti naalwan, kababalin, aglukat dagiti ridaw ken ka. Matulungan na kadayta, mangpatibker iti pigsa iti kaunggam, ken kabailam tagtalinaad, natalingan kadagiti narikot kasasaad. Agbalin ka positibo, nga oray dagiti pasamak, ket saan makaayaw. No pa'y nasaem ti pinasar, wenno paspasarem, ti panakaikulasay mo, ket mabalin mo apakairanudan, ta dayta ti mangpatanor ken ka, tapno tumaod ti kinatibker mo amang sarangayt iti biyag. Ken tulungan na ka amang paduras, ken yaplikar dayta kapadasam nga adal ken ka, tapno addapay nalawag ti panirigam iti biyag iti masakbayan. Pagayam ko, saan kang agpulpulkok, wen, di mo kuma ipapan dagiti anak mo, kat bunga ti tsansa, wenno disgrasya, taawan ti napataod bunga ti tsansa, ken disgrasya, no di kat talaga anairanta at tumao dagitang obeng. Tagikwa ida ti namarswa, bale si kalaang ti nakaitalkan na. Saan mo akaskaswan ti masao ti tao ken ka? Ta agaramid ka man iti naimbag ken saan, at dalakta makunada. Umadani kakit day iti namarswa, itaklin mo kenkwana ti amin apakasiknam. Ti pamatay iti kinaimbag ti Diyos, ket pakiriden na ti tao. No agtaltalag ka iti namarswa, nagdakkel apigsa ti ipaay naken ka. Kasagudayan ti Isayas kapitulo 40 kat maysa iti bersikulo 10, di kay agbuteng addaak kada kayo. Siyak ti Diyos yo, di yu ipalubos nga adda mangbutbuteng kada kayo. Papigsaan ken tulungan kayo, salakniban ken isalakan kayo. Adaw ti adal ti Diyos iti daan atulag, kastamutan iti baro, ati kanayon tema naket, saan kang agbuteng, saan ka amaupay. Agpakatibker ka, gaputa siyak ti Diyos mo, amok ti mapaspasaram iti biyag mo. Lorna, isukat nakasagana at tumulong kan ka. Agtalag kalaan kan kwa na. No maminsan ngamin ket mapaksuyan tayo gaputa, mapukpukaw tayo ti panagtalag tayo ken kwa na. Kunaan pa'y ti Jeremias, kapitulo 10 ket 7, bersikulo 7 agingga iti 8, ngem bendisyonak ti tao nga agtalag kanyak. Arig na iti kayaw naimula iti asideg ti danom, agturong dagiti ramot na iti waeg. Saan nga agbuteng no dumteng tinapudot at tiyempo, agsipod ta nalang tulak ta dagiti bulong na. Saan nga agdanag no awan tudo,
kat saan asumardeng nga agbunga. Importante laglagipon tayo at ti Diyos ti pagtataudan ti inuman tayo ken kankanen tayo, literal man ken simboliko. Ket gunggunaan na dagiti agtaltalek ken kuana. Saan ka man pa'y magunggunaan addan premium ngamen nasimbengan ti adda kaririknam, timibkerkan, ket addan pigsam. Alright. Ala sige, gagayem kan kakabsat, aging gayti sumaranaw, pumakadamanen to'y numoti biyang, que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada tayo. Amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!